Aha, ate omu mwaka nihabamu ebiro bingana? Kinaana n'ebi. What? N'ebi. Akajuice okalemeire. Akajuice kano okampeereze nyina aketeekamu amooti wange. Aye sinkwenda kutangira ntekaniza tujalike ekiro kinu kya baraza ebiri okwezi kibanza tutahire omwezi ogw'omunaana. Yes, omwezi omwaka tutandikire okuba nitugusenjosenjoza hati tukubara just emyezi nk'ena emyezi esatu omwaka tube nitugukingaho. Ninyowe Julius Shomwene omusajja omulisa kandi omuhe abamoli. Ekizina ekyatutahya mu ntekaniza kinu bakukyeta Nkyakugonza kuruga Mama na Mojo Jim Doe. Yes, entekaniza tujalike tuli mu rubuga rwa Hoima tukwenda kuba nitunyumyanyumyamu n'abasajja n'abakazi omu rubuga runo nka buli kiro. Twenda kuhikyaho abantu baaba baine emirimo ei bakora, aba boda, aba mu katale, abali mu masaluuni, abaine emirimo ei bakuhikyaho engaro emirimo ey'embaganiza, tukenge ebintu bikurubata tuta, tukenge kiki ekyangire. Yes, kiro kinu kibanza muringo mbagambire the first program omu kwezi kunu okw'omunaana, akandi ninkwenda kubaijukizaho Just Juice, Just Juice atekaniza enu, bagambire eka batuhe akajuice, emimiro ereme kwomangana, tunyweho akajuice. Yes, aba Just Juice okusobola kubasanga street bageta Bunyoro Kitara Street oba Rukurato Street, ohikaho bakuhe akajuice akarungi, the best juice. Muleke kwemangana, inywe aba boda muleke kukora muti nimweririra. Mukore munywe n'akajuice so that abakasitoma banyu mube nimubatwara kurungi muheheire n'okuheheera. Ekizina bakyeta Nkyakugonza nikyo nkwenda tusigale nikitutahya mu vibe tujja n'abasaija n'abakazi ha street enu eituroho. Tuli mu rubuga rwa Hoima muringo ngeri mbazire nimbagamba baitu nyikiriza mbongeho munywani wange Serenity Line. Serenity Line hariho vidiyo eturukire naina oba aine omwana w'abandi wacwire omutima, aine omwana w'abandi babadampingire. Boja abakazi Ekintu kinu kamukihanikire omu ngeri y'embaganiza. Abasaija niitwe twadampingaga baitu hati abakazi nkurra ekintu mwine mulingo mukihanikire. Kyonka leka nkyakugonza kuruga Majimu Doki tuleete mu nteekaniza otarugaho. Wesby Records. Ajim do. Dava Beats. Obwali obunywani ati dora tukoyamwe nabi Twaine engozi z'amaani muno nizitamba n'ensozi oh. Okandeka mu maino g'entare baby kikankora kubi Utwarubetaga mu buye muyagambaga wewe Ndubabo dora ntandikire n'okusiiwuka Ntandikire n'okukanoka Ntandikire n'okutonjobara Sunrise to sunset Andeka mu boss Otali baby ekyo eba loss Avuye nyina nyingi Kumisinga misinga iwa moti eh, Nakutumira muwonga kungambire Nakutumira kansala kungambire Nakutumira William kungambire Wetu vidiboko yendakiwulire Bora batakuganza nyewe nkyakugonza kandi nkyakulinda Okyali oli owakubanza kandi owakusemba ni wowe nkulinda Nyamba, nyamba wewe nyamba Nyamba ogaruke nyamba Nyamba wewe nyamba Nyamba ogaruke Ragaho. Mabara gange banyita Balijwaha Gerard. Balijwaha? Gerard. Boha Balijwaha abo? Nanye nkesanga balimpaire ntakenge. Otabuza amakuru g'eibara lyawe nti Balijwaha boha? Ntabika. Balijwaha bakubaza? Balijwaha bakuharana? Abakumpara. Balijwaha batakukwendeza? Yes. Balijwaha nabakuroga? Yes. Eh? Yes. Bigenda bita? Amafuta nigo gatembere kandi abakasoma tibakwongera sente. Bwokumugamba wekiti nagamba naitwe titwina. Eno street yenkusangire bageta bata? Gitara bageta Kitara Kingdom. Munyoro Kitara Kingdom. Eh. Eh. Niho akasente mukawenjera. Hanu niho tukawenjera, hanu niho twikara hanu. N'obwana niho mukunenera. Obwana buba niburabaho nibuteera obusurizi. Eh, twikara nitubarora ababi Nimuteera n'abarungi obusurizi. boona. Eh. Obu aba atakugarukiremu nogamba eh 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 eh. Toine kyokikora. Nimujerega. Nojerega toine kyokikora. Aha, hati nkwenda kenga. Ewiki eba n'ebiro binga? A week, a week biro 7. Biro 7. Kandi omwezi guba ne wiki zinga? Omwezi wiki 4. Kandi ebiro mu mwezi biba binga? Ebiro byahukanamu. Hariho guba n'ebiro 30, ogundi 31 bityo. Kandi omwaka guba n'emyezi ingana? 12. Kandi ebiro? Ebiro aho tibinyeberemu aho. Bikweberemu? Kankuhe omugisa otumire bakyali bawe baramukiyeho. Tumiraho abagenzi bange ba bodaboda boona, kubagondeza bakole kurungi ekiro kya kyalero kinu. Bwina akazina akasinga kunyumira k'abaana b'omuka nkakusimbule. Nkakusabule. Tokaina? Tinkaina. Kale kambazeho n'abandi osiibe kurungi. Sooka ompe obutaano. Kiki ekyangire? Tuli mpora mpora. Oli steady? Ndi steady. Webale kunyirira. Yego nayo webale. Amabara gawe? Atugonza Constantine. Atugonza. Constancio. Yes. Constantine oba niro bagamba mu Rujungu. Constantine. Nzaro yanka. Nzaro ya Kihamba. Kihamba rigirwa nkahe? Eri mu naye eri mu state Kihamba. Eno stage bagita bata? Bagita Equity stage. Equity. No hanu musibani murore obwana. Ego. Ababoda timunenero bwana babandi mahano. Cyali akaseke Nabakabandi mubamazireyo maka. Ekikuru kiri kya kasente, abantu abo bendamu akasente. Nate akasente baboda mukaini. Timukyali baboda nkeira abavuga go bugali. Wewe. Rero akasente mukaini. Mpora mpora. Ogambe niwo Atugonza Constantine. Atugonza ewiki bane biro binga. Biro 7. Biro 7. Kandi omwezi guba nebiro binga. Mwezi guba ne eyawukana rero guba ne 28 30 31. Kandi ewiki ziba zinga mwezi. Ziba wiki ine. Kandi ebiro mu mwaka ziba biro binga. Oba 36. Kunihira. Biro binga? Oba 36. Kandi emyezi benga mu mwaka. 12. 12. Okikakasi? Kuramukya bakyali bawo nka basatu bana. Basatu bana kuramukya balijwa haninda mukya ba Gerard bandombora abandi tibaroho. Kyokka tuli mutu kweyiye embeera twine kyokora. Mafuta gatembere batu mpora mpora. Nanye mukatembya. Tukatembe beta ba customer tibakanya nikeke kuroboko mugamba 2003 tukyagendera orukumo orwoira tumanye rero we kyokora. Kalo sibe kurungi. Ego nayo. Nkonda kuramukya mukaikuru gaba kuyonje town yaitu. Yes mukaikuru. Why? Osibire ota? Nsibire kurungi. Webale kunyigize town. Ego nayo bale. Bakubasasura kurungi. Waba. Meya takubanyaga. Wa takatunyagire. Takatunyagire wa. Yakora kurungi. Akora batu bakutweza mwezi mugumu renti bakutulega. Tutuna kyoko. Bakuba akatito. Ati nkwendo utunule mu kamera ogambe bairaba. Adieri Brian Meya Kaboyo akasente mutongeze katito kwe mukutuha. Aha. White Brian. Tunura hala kurura Brian Kaboyo. Meya. White Adieri Brian Kaboyo. Mutuongera omusala akasente katumukutuha katito. Mugayi mukuherera n'abantu. Maya bakazi mukafuka na tata ninye mukuherera abantu. Ego nitwe tubaherera. Amabara gawo. Amabara gange ni nyebitekerezo Judith. Bitekerezo. Omulimo guno maze musumike nokora munokora musite. Yoti nkyaijuka. Nkyaijuka. Okuba nkabanza omupaka nibo nyagijja kuno. Oganiye bitekerezo. Ewiki bane ebiro binga? Biro 40. Kandi omwezi guba nebiro binga? Nibye. Binga. Biro 30. Kandi mu mwezi aba mu wiki zinga? 4. Kandi omwaka ziba myezi inga? 12. Kandi ebiro binga biba binga mu mwaka gwona? Ebiro? Mu mwaka. Binyebera. Tebesereza biba nka binga? Oba 12 okwo. 10 binga? 12. Ati oyina abanywani nkaba nawe bakusakura mukiyaho? Ego. Baramukiyeho. Ntegeka Likinyara, ntegeka Robert, Senyenjo Steven ali haisomero Praise. Nabandi na Luse asimwe Luse. Kandi abukora nabo. Na Heleni. Kazina kyakasinga kunyumira nkakuterere. Akazina akasinga kunyumira. Ninsi Maruhanga. Ansi Meruhanika. Kale kakunyumira osibe kurungi. Kanda mukyaba izire kuyayo sente hanu mbanka. Muzee, mwizire kuiziro inga akasente? Twizire kuya akasente aha. Waruga nkai? Naruga Bweragaza. Wairagaza. Eh, Wairagaza eri wairagaza eri gwa kunu muhanda gwa Kyangwali. Eh. Kyarushesha nka. Aha, kyarushesha okwo wanoza nsozi. Mburara. Aha, nogumiza mwoza na nsozi. Bigenda bita kya wairagaza. Ebintu tibyine enshonga kureka akashana niko kariyo nikatwisa kubi. Baitu season ehindukire. Season. Wairagaza mukulima ki? Nturima ebicoori, turima ebihimba, turima ebitakuri, emondi, byona byona nituhinga. Hati oizire kwizitoinga akasente hano? Hati nyizire kuteekaho akasente kabiika obwe ndigire. Kwahura? Nyizire kwahura. Omanyire emirembe yokwahura sente mu nswazi ekahwaho? Egyo emirembe ekaho hati wakora sente nozireta ozibika aha ebyokubika aha mushego bikahwaho omunda y'omufarasi. Ogambira amabara niwo? Amazina Nuwahereza Osbert. Nawe Nuwahereza Osbert? Wiki eba n'ebiro binga? Wiki eba n'ebiro 7. Kandi omwezi guba n'ebiro binga? 30. Kandi wiki ziba zinga mwezi? Ziba wiki 4. Ina. Okikakasa? Nkikakasa. Kandi omwaka abamu ebiro nka binga? Omwaka? Nabyo ninkakasa naza kwijuka gye kwonka kandi nayebwamu. Tebereza kyokka oijuke mu katiito. Biba biro binga? Byanyebamu katiito katiito. Kale. Ndamukyabwerekere wairagaza mukyara wawe boha bona. Nindamusya mama wanje orikunzaara, ndamusya braza wanje mbamweta Mwine Osborne, mama wanje nibamweta Kyomugisha Juliet. Ndamusya sister wanje. Bahe akeshongoro akorushiga nenga akorinyankole akarukosha. Akeshongoro. Niza kubahereza mukama nayi mukama. Kanyeri ha kanyebiremu katiito konka kambahe. Nobasoka tweshongoramu. Mbasa kabeshongoramu. Orakamanya. Ninkamanya. Katweshongoremu. Embabazi za Ruhanga zigume ziturinzire. Omweshongo nibamweta bata omweshongozi? Owakeshongwire? Ni Mbabazi Peace. Ni Mbabazi Peace. Wambarara. Kalosibe kurungi. Nimwe musibe kurungi buzima. Kanda mukiono ono muzeyi akupakinga epikipiki. Owekitinisa wasiba ota? Kurungi orota. Webali kuba smart live Actara TV. Okay. Osibira ota? Kurungi. Amabara gawe. Banta Godfrey Mandate bemanya. Naye ozire kuteeka akasente hano? Nangwa kwihayo. Ozire kwihayo? Kusasura fees kora ki? Zange zokwebeisaho. Osobola kuba hariho omukazi akupiikire nagamba nkwenda enkoko. Nkwenda enkoko na chips. Nangwa za kwija okayiha akasente. Zange zirandabya mu wiki eno. Zikuraba mu wiki. Amabara gambe niwo? Godfrey Mandate bemanya. Bigenda bita? Kurungi tali kubi muno. Iwe oli nzarwa yanka? Ya Muhima muno. Muhima muno town. Kichweka. Kiryatete West. Kiryatete West. Nkwenda kenga wiki eba nebiro binga? Eka ngende kukora. Ogenda kukora? Karosi bekuru. Wakitinisi? Ijonguze amandazi. Mandazi kabaragara. Kabaragara. Ati kabaragara emiye sente zingana? Ye 10. Ye 10. Ati each buli kabatunda ga 10 10. Embera ngero kazimanye nko zahindukiye. Mukatandika kutwiba. Giteka mutwe giteka mutwe. Egendera. Giteka mutwe kurungi. Egenda haibega. Egenda na mutwe egenda. Kwa. Kwa. Amabara niwo. James. James. James kandi erindi. Abinda byamu James. Abinda byamu. Ebiki. Buli kintu kyona. Ebiki. Ebiki byakurabyamu. Bizibu. Ebizibu. Ati omuntu 20 nkokuba nompaka baragazinga. 20. Ekande 23. 23. Ekandi ekandi omutwaro gumu ne 10 kabaragazinga ezo. Mutwaro gumu ne 10. Okumpa kabaragazinga. 10. 10. Nkwenda kenga. Ogambe niwo amabara gawo. Abinda byamu James. Abinda byamu James. Ewiki eba nebiro binga? 7. 7. Ekandi omwezi guba nebiro binga? Omwezi. Tebeserezamu. 40. 40. Omwezi guba nebiro binga? 30. 30. Ekandi aba mu wiki zingaha mu mwezi? Hariho ziba mu wiki 4. Hariho zahika kurungi. Hariho ziba nka zingaha? Nka 3 n'ezindi. Nka 3 n'ezindi. Ekandi omwaka abamu emyezi engaha? Emyezi 12. N'ebiro 25. Myezi 12 n'ebiro 45. Ati bo okuteraniza ebiro byona hamu biba bingaha omu mwaka? Bikwebere? Binyebere. Eh? Binyebere. Tebeserezi biba kikumi na bingaha? Musajja binyebire. Oli nzarwa yanka? Yakagadi. Ah, so koramuki aba Kagadi kuma kichweka ki? Muhoro. Kinyarugonjo. Kinyarugonjo ramuki aba Kinyarugonjo. Nkuramukyaho mami wange. Ndamukyaho na auntie. Ndamukyaho na banywani bange Tofa. Steven. Nje bali kuba smart. We bali kunyirira. Uli live Akitara TV. Amabara gawo. Amabara gange banyita Talemwa Mbabazi. Talemwa Mbabazi. Mbabazi. Uli nzaro ya mtujanka. Ya Bugambe. Bugambe, Bugambe kichweka ki? Kyabakenda. Kyaba? Kyabakenda. Kyabakenda mba ntaki kemba maye Bugambe, Bugambe kyamasuka, Bugambe na bigenda biti. Tutumu mpora mpora. Kuchakara mu town. Ngamba kanje mpora mpora ndole kivuga kikurubata kiti. Omukyaro ko bikurubata bitenjule kutonya. Njule kugwa. Mukulima. Mpora mpora ate abantu tandikira abandi kubyara. Ate okuba kubyara biki bakulima biki? Abantu bakubyara bihimba, muceeri, binyobwa. N'abandi baliyo bati bakyalima abamu babe batakamalirire. Ogamba mara niwo? Amabara bayita Talemwa Mbabazi. Talemwa Mbabazi. Ewiki eba n'ebiro binga? Ewiki eba n'ebiro 7. Ekando mu mwezi guba ne sabiti zinga? Esabiti ziba 4. Ziba wiki 4. Ziba zinga? Wiki 4. Ekando ebiro biba binga mu mwezi? Ebiro haloho biba 3, haloho biba 31. Ekando omwaka gwo guba n'ebiro binga? Omwaka guba n'ebiro biba 5 oba 55, obundi 5 ata oba 5 nkaaga awo. Ate oddamu ki abakyali baawo baba Bugambe? Aba Bugambe. Ndamukize abantu abo musenta kyabakenda omwo timanyire Kitara TV basobola bona bakirora nomuziza aheru bakurora kaire kati mali naramukyaho nabo borabo ina munywani wawe ali Dubai mukaha mu America kurora mali kale n'abakyali bange abamu abali mu Kampala okwo abasoma Metropolitan International University niho osomera mbaramukizeho niho nyasomeire. Kwankuru otsogore nokusogobera ekikaro. Oli gentleman. Niho nyasomeire. Ngenda kuha kazina kasinga kunyumira kabana bo mukabunyoro hano. Kabana bo muka. Lero obuzina buli bwingi. Bwingi koma muka kamu konkanka kuterere. Mali. Rundi orantererayo turagenda mwa kurasha. Kazina ki? Bwabuli nyanyumirwa aga kaisiki ka Kinubi. Kaisiki ka Kinubi? Kale kanka kuiterereza. Kaisiki ka Kinubi kuruga ma Badman Crusher. Otaruga ntekaniza tujalike tugaruka. Badman Crusher introducing Badman Kampu Vio power the magician. Oi, a true love feeling. Sound a bit man, Vio power there we go. Enyunyuzi yanyakyakaraye yakakurungi baitute kusinga. Baingi bakafuna abakazi baitu kandi nyowe nkafuna malayika. Abayaye bakumparana abukuba nyowe nkafuna misibu nyoro. Tibakimanyire bigabwa mukama na nyowe karorera abo nfunire iwe. Ebibazi mbihura babibaza ninculera. Akaisikika kinubyako kakaroga omuyaye. Kankugambire iwe humura nyowe nkwine amutima. Baleke babaze buli kyakiro kimu nibatweganyira. Akaisikika kinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisikika kinubi oko kanisengonzi. Akaisikika kinubi kampaire lavu nyamatira. Akaisikika kinubi oko kanisengonzi. Let them talk and talk. Y'all I want you to know that you're my superhero. Batakuchwa mutima bubalifuna ebyokora balihumura. Y'all I want you to be my wife. See all my want you to be my wife. Y'all I want you to be my wife. Oh, kambe kyopenda ndete otosaba kamoto kati nyine sente. See all my love me for you baby. Abakijungu kibarumye n'emitwe. Wenda kutole mukikali oramukeho Solomoni iguru. Wenda na hambaga yaitu. Ati ati hano mutunda bibiki. Spares, Spare za woofer, za radio, byona na TV screens, bulbs, socket z'emizindaaro, fans. Zino waya. Waya, eh. Ewiki eba ewiki eba nebiro binga? Biro 7. Kandi nanka omwezi guba nebiro binga? Biro 31. Kandi ewiki ziba muzinga mu mwezi? Wiki 4. Aha, ate omwaka niguba nebiro binga? Ewiki 36. 36. Wiki zinga? Wiki ziba 12, ebiro 36. Ndamukyawo bakyali bawe. Ndamukizeho Mr. Musa Kiganda, Kiganda Halaguni. Ndamukizeho bakyali bange Kinubi aho. Akusembayo? Akusembayo ndamukizeho mama wange mugonza muno. Akusembayo ndamukiza omukyala wange. Omukyala waabwe mwebere? Tinkabaire kumuteera empeta nanti nkunasoka ntekemu akarangi then Niwe nakamuteekamu. Ati nawe nakanteekamu then ate niwe akansabe nanyo nkamuteekemu. Ati sooka omusabe omugambe nkwenda onteekemu akaheta. Mukyala wange baninsaba onteekemu akaweta. Nanyowe onsabe nkakuteekemu. Niki? Ogambe byokwenda kukolera. Mukyala wange nkono onzalira abalongo. Nikeke kyamani kyekusagamba. Kambaze ono mu senteni awo kitenisi. Yes. Wasiiba oti? Kurungi wayi. Webale kunyirira. Omunyiriro gwolwo otininya abakutumalira abaisiki mutawune muno. Wa. Nyongira omukazi wange omuwenka. Mali mali. Eh. Bata bakini mundupa. Nyo na nyo ndi musaiji. Wa. Waza amazima. Eh. Amabara ugambe niwo? Amabara Kihumuro Moses. Kihumuro. Bikuru batabeta. Iwe naye okolera hano? Mbaho ntyo nyene ngurawo gasupeya ntyo. Oli nka makanika? Eh. Makanika wa bya masanyarazi, kukanika ama TV, kuwanika bisahani. Electronics. Eh. Eh. Bikuru batabita. Twaliza muti bikuli batakurungi Abantu obwire. bakukanika amasahani. Ba sente tibalina Omanyi kurungi. bagamba ati mukazi bakupangisa genda omuhaganikira amasahani, ekisahani kujja kuruga omwaye mikoro yono gimazire. Ebyo biba by'abantu abalina emitima, abatalina mitima, abalina emitima enanki. Iwe mitima gro. Nyowe nyine ngira omukazi wange omuwenka niwe nyikiririzamu. Ati ewiki eba nebiro binga? Ewiki eba nebiro 7. Kandi ate omwezi niguba newiki zinga? Ate ndi sure kurungi. Kandi ebiro biba binga mu mwezi? Omwezi guba nebiro binga? Simbimanya. Kandi wiki ziba zinga omwezi? 12. 12. Kandi omwaka guba nebiro binga? 36. Kandi wiki ziba zinga mu mwaka? Bikweberemu? Ramukyaho bakyali babo basatu. Nkoramukyaho Mugisa Patrick Kiganda aho ha workshop yaitu aho ngeri tukoramu na mukazi wange. Kale osibe kurungi. Kale bamene osibe. Nkuha akazina ku mwana obunyura arakasinga kunyumira. Kakurasha. Akurasha bamunsabire ira saba akazina ka. Figo West. Kazina. Kona kona. Kona kona. Kale osibe kurungi. Kale bamene osibe. Amabara gawe. Amabara gange I'm called Katusabe. Baza orunyoro. Amabara gange banyita Katusabe Fausta Holly. Kandi mpako. Mbabo. Orotabo. Kande yawe. Amoti. Ndokunga moti. Ati iwe bakuzara nka. Nyo banzara kiombo zao namba 3. Anyway, abazaire bange are mixed blood. My dad ali Fort Potro, my mom alao kiomboza but Maze oli mutooro. Ya ndi mutooro. Abatoro bumwandi muramukya abasajja nkanyo timuteze amaju. Tuteza amaju. Ati tugarukemu. Soko ijja gwa hano. Tugarukemu ndamukye oteze amaju kurungi. Aha. Ati orotaboki. Ndokurunga moti. Aha, nibyo ebyo nyenda. Abo ina kuntereza gamaju bokuba ondamuki. Ega moti. Bigenda biti. Bigenda kurunga moti. Omanyire olina kunsuta kurungi. Tomanye ninyo omusajja aina omuramwa wa future yawe kikenga. Ebintu bino tulina kubibagambaga tubibasomese. Abakyalina future tibakyaliyo. Ninyowe hati. Iwe okubaire otarugire na hansi nokyateiza amaju. Bigenda biti. Bigenda kurunga moti. Omutwaro basaro zinga. Omutwaro basaro siringi 10. Withdraw basara 1,000 kuyayo. Nkwenda osigale nonyeta Amooti, basaraho 1,000 Amooti, aha. Basaraho 1,000 Amooti. Aha. Eno street yenkusangire bageta bati? Bageta Right Road, Arcade Street. Amooti. Amooti. Abakiri kikweba. Kinakunyabo kwa toli musajja wange. Kyemanyize street bageta bati? Eno street bageta Right Arcade Amooti Street, niko bageta Amooti wange. Aha. Ati ha? Nkwenda kenga omwezi omwezi wiki esabiti eba ne wiki zinga esabiti eba nebiro binga esabiti esabiti eba nebiro 7 baitu kandi abamu babyeta biro 6 biro 6 ekyo nikyo kiba kya 6. Baitu itwe Abakristayo kiba kya sabiti. Then ine biro 7 ewiki. Ega Moti. Ate omwezi niguba nebiro binga? Omwezi omwezi aroho guba nebiro 30. Baitu aroba omwezi ogundi 28 na 31. Baitu nyomanyira omwezi guba nebiro 30 Amoti. Omwaka niguba nebiro binga? Omwaka ha omwaka mu biro 3 like something baita ako kanyeberemu Amoto ranganira. Aha, ukwenda kunywa ki? Bwire buno. Nyo bwire buno tinyo mwenge baita kafanta kakira muno kunkolera. Ukwenda kuha just juice. Juice. Just juice. Mpereza just juice. Ngimuhereza ha mpana kurungi. Oja Moti webale muno juice kanye nkyakara mukama akuwa omugisa niwo wange. Oteza amaju bait just juice. Akakuhera. Aha, webala Moti wange. Webala Moti wange mukama akuwa. Ndejora mki abantu bawo. Just juice. Just juice bakusanga Bunyoro Kitara Street mugende mubahagire. Baina juice kusingayo hano hoima hano. Just juice nkakutere oketekemu. Ketekemu webale muna Moti. Oboyini nkugambe gini nyaina future abasajja obusajja sajja bunu bunu obukuhamanya 10 mazinga nkwaire juice ye mitwaro. Ega Moti webala ati niwo wange. Ninyenda nokuramukyaho. Nindamukiaho boss wange na atenyi mwenda muno. Tuli ha Bunyoro TV na Kitara TV. Tuli ha Kitara TV muramukize. Nganyira Moti wetu kuntwara spina Moti. Nindamukiaho boss wange na atenyi musajja waye aiha sound abakwenda ebidongo atere emikoro muje mumuhagire. Ate akajuice kano nkyakaranga njakakuletera mazire kola program. Akajuice kango kampaire. Njakakuletera mazire kola program. Eta Moti akajuice okampaire. Nkyakaranga. Aha naiwe kampe kuno kampaire. Nanyole kanketeke. Bagambe bagure just juice. Mugure just is just juice kajuice karumba iti nkakanywire. Bazanka success just juice. Just juice okay yeah. Just juice ngaka juice karungi. Akazina kakasinga kunyumira ka Bunyoro nkakuterera. Akabunyoro akazina akakira muno kunyumira One More Night Kafigo West. Kaina video baza bakandi. Akazina akandi akazina akandi akakira kunyumira muno kaba kazina kaba kazina Kafigo West. Okimanyire kugonza muno. Kakwebere. Kakwebere tini? Kanyebere. Akajuice okalemeire. Akajuice kano kampereza nyina aketeeka mu Moti wange ogambe niwe musajja kusinga abasajja abalungi. Ate wakino okanya akajuice kano. Karosi bekurungi. Ega Moti nayo ngende. F-I-G on there, sir. You call me the night in the morning until Kale singa manyire bikebyo byokwenda. Everything I just wanna make you happy, baby, niwe unkwenda. Just tell me what you like, over Dubai tugende. Me and you to flying, yeah. Only song that why I'm happy. Oh yeah, I feel the fire burning, temperature rising because of you, you. I feel the fire burning, temperature rising because of you, you. Oh Lilian, omanyire bikiwe byenkwenda. Mama Lilian, omanyire bikiwe byenkwenda. 1 in a million. Oh Lilian, Lilian, 1 in a million, Lilian. Mama Lilian, your love is killing me. You called me the night and the morning. Mugurusi. Kawesa kawesa bikire muno. Mbeho. Eh? Mbeho. Osibirota. Sibiro kurungi. Amabara gawe. Isingo Masaimo. Live Akitara TV. Yego. Nkwenda ko muzindaro baze kikuruma kiona, tandika. Anye kikunduma nikeke ebintu kutemba, mafuta kutemba. Ebintu tukuturukiza mu sente mu speed. Ekintu okukisasura sente nyingi kyonka genda Baitu kuifuna. amafuta tigatemba, gehanika. Era amafuta gehanikire muno. Aha, amafuta gakozire ki? Gehanikire muno. Tigakora ki? Muno tigatemba kyonka gehanika. Aha. Aike webale kinsobola. Ati bigenda bita? Kubi muno. Akasente mu kuyorayora. Akasente tukora baitu tuli omu bizibu byamafuta ngeri gehanikire. Omuntu bwire buno buli omutwaliraga oina nambere omutwalire 5000 nomanya nkunywayo 2000. Nomanya okusevinga. Okusevinga nka 3000. Ate bwire bino buno okunywa 5 nosigazaho 1000. Amafuta g'emitwalo nk'ebiri biro bino mukoraho sente nga zinga? Sente ntaito muno, 20,000 okwijukira okozere emitwaro, omutwaro gwawe nka gumu kicweke 20,000. Mali gakusazire gona? Gakusara. Hati titugenda mu kyaro. Akuba mu kyaro okolerayo losi kwetaga obeere hano mpora korayo 1000 1000 otyo. Omurongo ewiki eba n'ebiro binga? Ewiki eba n'ebiro 7. Ebiro 7. Kandi omwezi guba n'ebiro binga? Omwezi guba n'ebiro 30. Ogundi abe gwa 30 oba 31 gwa 29. Kandi abamu sabiti zinga omwezi? Sabiti zibamu 4. Kandi omwaka gwo guba n'ebiro binga? Omwaka gubamu n'ebiro biba 6 na binga biba biro 9 na binga binyeberemu aho. Biba binga? Biba 9 na bingaha binyeberemu. Ramukyaho banywani bawe. Indamukyaho mukyara wange mukaho, indamukyaho abanywani bange bona bankora nabo aseji nabo bona bakundura TV. Obunyoro TV. Kitara TV. Kitara TV. Ego. Dano sibe kurungi. Akazina ono nuwarampa akazina. Owekitinisi. Osibira oti? Osibira kurungi. Okumunya. Okumunya. Bintu bikatemba tukusibira Kandi obuhogo. kandi ati mu kuchula obunaku kyonka noli. Kandi ati nibwo rararanjara nga okubanga engosente tiziri mu Uganda. Wama noba okuba otaino inakwetekamu. Nabakazi mukyakwana. Abakazi abo bino bakafuuka ba buseere, ba beeyi. Nabo bakatembya. Bakatembya. Omaye buli kimu kikatemba. Amabara gawe? Amabara ninye amanyire Henry. Amanyire Henry. Ikuruba tabita. Kubi muno. Kubi. Oli nzaro yanka? Ndi nzaro ya musite muno. Musite muno kichwekake? Kibingo kya Itara. Kibingo. Ogambe niwo? Amanyire Henry. Henry. Aha, ewiki eba n'ebiro binga? Ewiki biro 7. Kandi omwezi guba n'ebiro binga? Hariho gwa 31, 31, 28. Hati omu mwezi omwo habamu sabiti zinga? Sabiti 4. Sabiti 4. Kandi omu mwezi omwo habamu ebya mande zinga? Nazo mande 4. Mande 4. Ate omwaka nigubamu n'ebiro binga? Kikwetagisa obwire ekyo mbanze nyikalire. Osooka obalabala. Kandi sabiti mu mwaka ziba nkazinga? Sabiti omwaka? Mene okuntwara speed kikwetagisamu obwire. Kikwenda kubarabara. Kale ramuki abakyali basatu ompe nakazina akazinga kunyumira akabunyoro. Akabunyoro hano? Nsooka oramukie. Banza oramukie. Ndamukizeho kapo wange Simon ogwo. Nabojo bangana bankora na na bendi ogwo muramukizeho akatakawere kuika hano. Na banywani bange bona ba mutawuni. Aha ati akazina. Akazina nkusaba kaita hano akabunyoro. Omwana wetu hano wa amani muno Figo West. Kazina. Orugambo oru. Oruina. Abantu bagiye orugambo rwalemesa nekyokora. Rwakalemesa nebyokora. Kale katusiniremu katusamplingemu. Orugambo orwo rukabalemesa nekyokora. Ebindi nobaraga ebindi samwasamwa eyo ekabalemesa nekyokora. Samwa samwa. Rugamba Dr. Figo West kakunyumira ateekaniza tujalike tugaruka ntumalize enteekaniza otarugaho. Peace and fire, Money Boy music, sounds of Figo West, Master skills. Bukeire kekya leero nyaimuka, amaiso nyaganaba, nyateza amajo nyasaba. Oh, Mukama nakya leero nkukikukwasa, ompereze ekyokulya, amirimo yenkora. Empale n'esaati nyabijwara. Oh, neiba yandora, neiba mama, neiba yanyeta anyumize. Oh, otabaire otabaire kababalize. Yeah. Atarwaire akwekozesa akutoza ibara abandi yafiire. Wo, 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 hey. Olugambo olwo lukabalemesa n'ebyokola. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokola. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwaki nitwetomera. Wo, oh, oh, oh. Mugiba mbatu emotoka yanaka swipe swipe emotoka yabagiba mwenaka muli muti tuli kunju mukuru muli set aswipe balinka nga amabara gawe Amabara akugizibwe Didas. Didas. Oli nzarwa yanka? Ndi nzarwa ya Bujwaya baitu nkolera muno mu town. Bigenda bito Didas? Ibigenda kurungi bya kiki ekiremere? Kiremere mafuta, mafuta bagatembeze muno. Omukyala aranda? Mukyala ali kurungi. Abaana? Abaana nabo bali kurungi. Didas, wiiki eba nebiro bingana? Ewiki eba nebiro 7. Kandi omwezi guba nebiro bingana? Omwezi guba nebiro 28 30. 28. Kandi esabiti zibamu zingaho omwezi? Sabiti ina. Ina. Kandi habamu mande zingaho mwezi? Mande. Mande nazo ina. Kandi omwaka gwo guba nebiro bingana? Omwaka. Omwaka guba n'ebikumi bisatu n'enkaaga na bitaano. Olina abakyali bakusakuramu ki abanywani bawe, mukazi wawe? Nko ubanza na mukyara wange niwe nkuramukya kumba niwancumbira akunteekaniza mulingo nkusana nti nkumuramukya muno. Olota akiki tinsobora. Amami wange nakikuru muno niwe yanzaire na nfoire kike kindi mama wange muramukya muno na warayeta atwoki ali alisi nantongo kalosi bekuru kale kana nyimba zebigambo okona kubazaho naye baze ebigambo nka bitano. Amabara gawe? Amabara gange Anatoli Tumwesige. Oli muzarwa yanka? Nzarwa Kihomboza namba 2. Okora ki mutawuni? Mutawuni okora overloading, kuhimba buli kimu kyona kakufa mutawuni hano hona nito. Atene esimu niyo beta batene? No bagiyeta. Eno. Jaze Erickson. Erickson. Bagiyeta bate? Erickson. Nibyo kora nibyo radio call nibyo twatandikiraho. Sente kazirago. Sente ezo zikaraho zo kwerinda kwerinda obugwererezi bwona ali bukali nokwerinda nokwenda obwisiki buno busunira amabere ali tukatanga ine nkaba VIP nitukabonga no bachali wange ningati buli kimu kyona tukiribase kigende. Yego mzeyi. Abakazi omwisiki ati muteze kurungi akano inakakwata kurungi inakakwana kurungi noboko utakatire mukasente kyonka kusigikira orubazo rwawe okubaza wote ugabe biro bine bakyabihura bakwenda sente. Anti omwisiki wena ayenda love. Esente tekorwa love. Abasiki bakwenda gasente bagamba love baragiri. Esente egyo girora. Omwisiki bwomuha sente wotakuwenda. Omwisiki ayenda rubazo. Ayenda rubazo nowegonja nawe ngono wahana alimu akulibasa. Wewe ati ama soko ewiki eba nebiro binga? Ewiki eba nebiro 7. Kandi omwezi? Omwezi guba nebiro 30. Abamwe esabiti zinga omwezi? Guno omwezi gwebiro 31. Omwezi omwe abamwe wiki zinga? Omwezi ogwo ziba weeks in ziba wiki ina. Ate omwaka ntihabamu ebiro bingana? Omwaka gumu habamu ebiro 85. Biba binga? Biro 85. Olina abantu bakusakura mu kyaho? Abantu bakusakura mu kyaho. Nkora mu kyaho HB Hotel ogwo kasitoma wange ali tutunuulire hano. Otundayo ki? Ta supplier nibo bakamubanga abo nibo bankozesa. Nkora mu kyaho Madam Juliet mukatale Giroli Summit nawe mukolera na ba supplier bandi obuhoteri obundi obuchekecheke obu bwona busupplyinga owe-10 owe-2 hali zikayizire niho nkukora ki niho kandi omukazi wange bamweta nawe muramuke. Omukazi wange bamweta Nakazibwe. Nakazibwe Susan. Kale osibe kurungi. Kale muzeeyi. Yego. Okwenda kuramukya. Okwenda kuramukya. Kale amabara gawe. Ninye Oyergio Godfrey. Oh? Oyergio Godfrey. Oyeg. Oyergio Godfrey. Oyergio. Yeah. Ori mururu? Ndi mururu. Ehe. Anja kuramya mururu. Eh, ramukya mururu. Soko ngambire omwezi wiki eba nebiro binga? Wiki eba na biro 7. Ekandi omwezi. Biro 3. Ekandi omwaka. Biro 365 there. Ramukya mururu, ramukya abaruru. An konyinga jilungo jilungo Oyergio Godfrey. Abedi Rukoge. Abe moth dhano sheke ma gitiyo i makeni eni. Adoga moth dhano ma mirukoge machalo Tumwaise Gerard kod pare ma jiluongo Esther Kobusinge. Mukende abe jolo dhano sheke mihoyi makae kod dhano mtie kabedo moko kabedo mukene matong' tong'. Kazina kyako ruru akasinga kunyumira nkakuterera. Akazina akazina ka nanka Baby Junior. Kazina ki? Ire minyanga. Ah, kanta kamanyi. Oja kato. Aina hiti bageta bye bye exo gimanyi. Yo. Ka Baby Junior. Bye bye kayaka. Tinkamanyi. Tokamanyi. Ako ko ako ko gamba katuziniremu. Ire minyanga tiririn tin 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 tiririn baby ire minyanga. Niko bakete. Kaina video. Kaina video. Kale kunyumira ntekanza tujalike. Yes, abalozi ba Creative TV nanyo kwende ntekanza kuba ningi malaka ile kano kenyini. Awe bali muno waikaire na tuhondera hona namba okaikaire atero gakasente wagamba nti ko tuhondera Kitara TV. I'm reminding you to subscribe on our channel Kitara TV or liking a page yaitwa Facebook hona nambero kali following ha Twitter, Instagram hona nambero kali Kitara TV tusobole okuba nturubata hamu itwena. Yes, Kitara TV, no doubt we are the number one leading channel hona nambero kale. I want to nkwenda kwijukizaho Travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro banu bakurambuza abantu balina domestic tourism. Boko no kurambura Bunyoro, boko no kukenga ebikumanya bikenga hali Bunyoro. Come to travel Bunyoro, to travel to Bunyoro bakurambuze bo Bunyoro. Abo kushaka kubayikirira ha namba yesimu namba yesimu yenja kusomera enu eri 0 eri 0 7 7 2 24 99 37. Ekandi aroba Washa Records. Washa Records awako wano enda kukolera ebizina ebirungi, anything to do with videography na kukolera audio enungi eziri mastered kurungi. Muijaha Washa Records abazini hona na mbere mukali abakwenda kora music enungi, kubahandikira ebizina, kuba directing music, muijaha Washa Records. Ono director Davo Beats asobole kuba na kusamplinga, asobole kuba na kusabula omuziki. Kandi nawe okusa kumusanga ha namba yesimu ago Davo Beats 0 7 7 2 23 46 04. Ekandi nabanywani batu aba just juice, just juice boko no indaka juice akarungi akakunura, akajuice akarungi akakuhera, akajuice akarungi akatainamu ebirungo rungo ebindi bine ebijja kutabura obwongo, bijja kuba nibikwa nibikwa affecting omunda. Just juice okusa kubasanga harukura road oba ibesere Bunyoro Kitara road osobole kuba nofuna akajuice akarungi. Ababoda muba kuba muvugira abantu mubavugire mujwahire nimuhukera omusana gubokeze, mugenda just juice baba akajuice akarungi. Okusobola no kubaterera akasimu okusobola kubaterera akasimu 0 7 0 7 0 3 0 9 8 10. Osobola kuba nibaka akajuice akarungi akakuhehera nakakuruga mu bijuma baite ebya hano. Ekanda nikugambira era naba Cable 256, Cable 256 okwano enda web designing na digital marketing mu Bunyoro. Abana niba bakusinga, abana niba bakujja kuba nibakuha the best mu digital marketing na web design. Okusaba kubasanga nabo ha 0 namba yesimu okusaba kubasanga namba yesimu 0 7 7 2 24 99 37. Mwebale muno hona namba mukaikaine mutonda ntekanza tujalike okwiko twaitaitana kile kindi ninyo jira shumeno omusajja mulisa kando muhaba moli. I want to arom nyanu wanga abai na baliza halo muzini Baby Junior. Baby Junior ina concert bye bye X kandi ajja kuba I think Nja kuba mumaiso aho nimbajukiza ebiro by'okwezi, nimbagambira ebyokwezi bya mwana mwana Mojon Baby Junior ebyataire concert yaye. Baitu leka ekizina kinu baketa Bye Bye X mwene waitu Baby Junior kikunyumire antekaniza tujalike mu bye. Another one star boy, TT, try. Another virus there. Wacha kukudichon ba woto mabor tiniweka iyo baby Dema cholbe wachamuke de wafutu ipo yungo nedi Kata kebedo racho para wekira kana ngachwero chwinya chwera nyutira sawa manongi bedo kudare ipo ipira. Maro chako thum tinungo weka nwang' manyien Regero chako lal tinungo goodbye ex lover Kamaro thum awinjo dhogu nang'o oyu Manyien bi thum lombe ne bi kelu koyu Kane thum kude thum dong kurashu Bye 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 ex. Bye bye ex. Bye bye ex. Bye bye ex. Chidi weka Chidi weka Hakuna nyira chekero angeyungo donga mar makani. Makuna wobi chekero nyamira dongi gen makani. Mimikre gen ajika chwero chwinyi. Mimikre mar ajika chwero chwinyi. Remaro chako thum tinungo weka nwang' manyien Maro chako thum tinungo goodbye ex lover. Kitara TV kwegesa kumanyisa.